Apa popanda kubisa mawu ndinene pa 16 May Dr. Lazarus Makasi Chakwera awina mbuyo mutikakambasa 50+1 lero ndinene pano tikukamenya 70+1 sitilowaso second round chifukwa cha zinchito za mtsogoleri wathu. Wajani a president mulamuliro wanu mudatengako sidiki mia kala vice president wanu kwao kuchikwao. Chifukwa chani lero mwatenga engineer Filipiko Mumba kwao kumzimba. Ndinu president wopanda tsankho. Dziko lonse malitenga ngati limodzi. Lero atengana apita Kumpoto. Kumpoto apita kuja auto akachita campaign. Yeti ma vice president yao ndalangizi wao anachita kunena kuti Kumpoto sikusachokerako olo running mate. Ndipo Kumpoto kudala anthu ophunzira gulachi na gudo gondwe olosa ninchitsako running mate. Pamene MCP itatenga kopita chiona kuchitipa pano mwatenga Filipiko Mumba munatenga koso Richard Msoya Kumpoto inuyo mmatenga dziko ngati limodzi akupita Kumpoto ndi omwe acha amachita quota system mwana umakhoza 8 points 9 points osasankhidwa lero akupita Kumpoto makauza kuti Chakwera ngoipa pamene quota system munathetsa ndi ngati kuli amipingo kumeneko chitani mapemphero musalowetse viwanda chitani mapemphero kumeneko oyipa satani kodi asalowe chifukwa ndunena izi tizikonda dziko lero TPP kumapita Kumpoto lero pamene adachita kuletsa quota system mpaka na ku secondary pankhata pe secondary chaka china ulo mwana mmodzi wa Kumpoto osasankhidwako lero kumalimba mtima onyamuka anthu 21 adapha pa July pacha ndi live ammunition kumachita uwombera wanthu wa Kumpoto kuliziriza kucha Kumpoto. Your Excellency anthu achankanka asangoipa lero chimene akunena yo zinthu zakwera mtengo mudambe mwakanapo bwana zinthu zakwera mtengo dziko lonse lapansi. Chifukwa chake anthu aku Mozambique akubwera madzagula katundu ku Malawi, anthu aku Zambia akubwera madzagula katundu ku Malawi, aku Tanzania kukalonga mafuta agalimoto akumadzagula kuno ku Malawi. Chifukwa chani zidasokonekera zonse. Bwana inu mchaka chanu choyamba chachiwiri federeza sana lotula hai federeza wamba kutula chaka chachitatu chachinayi chachisanu zulumikiza na bwanja ndi nthawi imene nkhondo yakulasa yatani kodi yayamba fa federeza amachokera kuti tsono chifukwa chakuti federeza kumene timamtenga kwakwera mtengo chifukwa chakenso federeza ali okwera sikuti timapanga tokha kuno nchofuna chanu kuti federeza tidzipanga konkuno. Bwana nkuthokozeni mwanena kuti nifi isanduke khala banki mawu amene aja amalawi amvetsetse ikakhala banki opindula akhala ochuluka panopa opindula ngochepa ambiri apanda alimi ochepa adathandizikako ndenu mtaona kuti nifi ndipenate ndiye mwanena kuti ndikhazikitse kale banki kuti munthu adzingopita mtengako matumba 20 mtengako matumba 30 nkumalima ndwana wake zinthu nkumapita pachani kodi patsogolo zimenezo zimene tikufuna ife amalawi. Bwana Malinde auze anthu awo bodza la TPP msalive nonse a president mwana kolo limadziwa kuti mwana wanga uyu adzapita ku secondary adzapita ku university limatenga ndalama kumasunga pang'ono kuti mwana akadzakasankhidwa adzamthandiza. Lero mwanena kuti ndapeza amalawi ambiri muli ovutika bwanji ine ngati president sindakalamulira ndine nthawi imeneyo koma ndiganizire kutsogolo ndiwakonse ana akubadwa awa tiwayikize ndalama sikuti mwana akabadwa adzipita ukatenga ndalama mukuyikiza ndalama kuti ndalama ija izichita interest izikula ndi chiwongola dzanja chimene amapereka pachaka. Mwana uja akamadzafika zaka 18 pa nthawi imene mwanayo zofunika zimakhaza chani kodi zambi paphunziro kayafuna chani business adzakhale ndalama zochuluka. Muyang'ana kutsogolo simuyang'ana zalero pamene nawo awuyang'ana zaliti kodi zale ndi anyamuka nkumati Chakwera sapereka 500,000 kwa mwana simunatero bwino kuti mwana akabadwa lero mukampatsa 500,000 mwanena kuti mwana akabadwa timusungire ndalama ku banki ndalamayo idzite chiwongola dzanja adzaitenge akakwana zaka zingati 18 cholinga umphawi uwu omati mwana sangapite ku secondary
mwana sangambe business uteretu masomphenya amenewo chifukwa chake mupanga misewu yolimba iwacha mapanga salero kuyamba kumsewu pofika kumsewu watani kodi watu pamene inu mtauni kose misewu mumanga yolimba mulungu adzikudalitsani ngati ntero aseno pakwawo mene mwaonera pano bwana mene mwaonera pano bwana abale wanga tiyeni tikutuluke khomo ndi khomo kwawo ndi kwawo tiyeni nyani samulekera chani munda palibe chifukwa chodana nchakwera sose ndanena zija chikolosa amadana naye fali mwana wanu wakudowa basi amadana naye fali kwa chigawo chapakati basi chikhala chokuti amakonda president wachiti kuko wose odana nawo fatika matelo sikuti kumwera kose amadana nchakwera ayi alipo ochuluka amakonda chakwera Kumpoto alipo ochuluka amakonda sochani koma wochepawo chifukwa chake amafuna iwowo atikapa utsogoleri natelo bwana Peter Muthalika dalamula zaka 5 mwina so 6 Bingwa dalamula zaka 8 Bakiri Muluza dalamula zaka 10 osewo amachoka chigawo chakumwera ndipo dapatsa support ulendo uno nanunso mulamule zaka 10 opanda wina okuchotsani pampando opanda wina okuchotsani pampando aliyesa akuvera president CDC ngati malaya president amafuna ayale chituku kumpana kachitani kodi akachimaliza independent ndenanu mupuchichika ndi chipani cha TPP nkuuzeni ovotera kuno ni Martin ndani kodi koma tisanapite kwa Martin Luka ife tonse kudowa tagwirizana tabweretsa chimbale wanga fulumira kwacha kuno kudowa tikagwirizana tije galu timadya mmutu omwe silibwereranso mbuyo ayi kuno kumalemba anayi mukapita kuja kokavotera koma ndinene kuti ngati udalembetsa chovotera chako sukuchiona usadandaule dzina lako lili kuti komweko akakulola ndithu kuti uvote kwakachula dzina lako akaliyang'ana kulipeza ngati uli nacho chovotera tenga pita atsekula siskolo komawa akupatsa chovotera pamene pacha akamba ndi nkhani ya president alipo akuti 17 ma president ena onsewo ngoperekeza weni president amene dziko la Malawi akumufuna kuti apitize chitukuko ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera tono nduwe aoneka apa Chakwera mwamuona Chakwera banji uoneka bwino ena omandinena ati nkati Chakwera aoneka bwino omandinena eti akuti Chimwendo aunena kuti ena ngonyasa nanena komenezo nanena kuti amanyasidwa mu mtima kuti uyo siti mfuna mtima wawo umatani kodi umawawa sinanenepo kuti munthu ngonyasa ayi aliyesa dalengedwa mchilengedwe cha ndani kodi cha Mulungu koma kunyasidwa mu mtima ndi kuti munthu yositi umutana ameneyo siti umufuna tinyasidwa nawo tidzanyasidwa nawo mpaka na kalekale chipepala chija kakupatsani ndi kuti mukaona pali nkhope apa pali tambala wakuda msachiti ubwereza kuno nkudowa kulikulu la chipani chizindikiro cha MCP ntambala wacha apa pali kabokosi kuchonga kapena kutinda ngati umadzulemba kuchonga pakuti achuluka anthuwa usakachonge nkukadutsa mwezo mpaka ukafika mwa munthu wina sakawerenga chonga bwinobwino usatuluke mbokosimo komanso ngati iweyo ufuna udinda akupatsa inki udinda omo bwinobwino ukadinda usapinde mwachangu dikira pang'ono koma ngati wafulumira chita kampweya ukatero pauma pinda ndoti apo Chakwera mwamvotera misewu yabwino icha ipitirira mbewu ati kulabe pa mtengo wachani wabwino mtedza soya ati kulabe pa mtengo wachani kodi wabwino kenakonso akupatsa cha member of parliament amene kuno ni Martin Luka apa nkhope apa tambala wakuda chimodzimodzi kuchonga kapena utinda ukachoka yapo kansala ikatero nkhani atani koma chinsisi chachikulu kuno tidzaonane chala pa tsiku limeneli asapezeke mchewa mngoni wakudowa atangokhala osakatani kodi osakavota mnyani samulekera munda ndinene pano nkuuzeni ndi ululeko zina bwana timaonera njanje amene mukumanga kusanja timaona ma stadium amene mukumanga kutholo
taonanso misewu imene mukumanga kukalonga konse tayiona. Nde wina amati achimwendo anthu enawo osati onse. Anthu akumwera alipo ochuluka amene munakathandiza nthawi Second Fred sanga kuiwaleni. Ochuluka akumwera amakukondani. Koma alipo wena safuna president atachoka chigawo chapakati. Amanyasidwa. Koma ozindikirawo amaona amene chakwera chitukuko uchimwazira chikolosera chani kodi? Tela amenewo atsichita manyazi. Martin, tipatse moni 1 minute kena kuti wadzutse bwana atiyankhule. Dzanja mwamba president athu ali pano. Kwacha. Watu ndani ife tonse. A president athu okondedwa landirani ulemu kuno kwanu kudowa. Zikomo mama Nyagondwe mwatilemekeza ife kuno kudowa nchifake sinyo chifi imatilelo tiyamwa lelo famatu ali pano. A secretary general koma sonso nkano wonse nduna zaboma zimemuli pakati pathu landirani ulemu. A president ife kuno ndife okondwa kwambiri kuti mwabwera kudowa Central East constituency. Ndife oyamika tili nzifukwa zambiri kwa basi. Ananenapo sinyo chief za zitukuko, ananenapo bwana SG za zitukuko, kuti tili ndizoso koma chiyembekezo ndi chikhulupiriro tili nacho kuti mwa inu ife tipindula ndithu. State president kuno simunabwere udzachita kampeni ya. Koma ife timafuna tingo kulimbikitsani. Kuna kuti mukamagona muzigona ni makekhutu yemwe. Chifukwa walipo wena ogona malunje ndifeyo tili panopa. Bwana state president ife malonda ya msaka sitigula ngati yachona ya. Solu yenda wanthu kunjaku tsono nkumata ukhoza utenga soboma ili wayiwale ife watu ndinuyo bwana state president. Ona mengezeka president kunoko kudowa tili ndi zinthu zambiri ndifali imitu kuno.